Og det var Operation X for denne gang. Yes, og så er det tid til det pakkeover med gutterne. Keep holding on when my brain's ticking like a bomb. Guess the black dogs have come again to get me. Sweet little words, unlike nothing I have heard. Sing along, mockingbird, you don't affect me. That's right. Deliver it to my heart. Please try. Be deliberate. Wait, I'm coming undone. Wait, I'm coming undone. Too late. I'm coming undone. What looks so strong, so good again. Wait, I'm starting to suffocate, and soon I anticipate. I'm coming undone. What looks so strong, so good again. Choke again. I find my demons were my friends. Pity me, in the end they're out to get me. Since I was young, I've tasted sorrow on my tongue, and this sweet sugar gun does not protect me. That's right. Trigger between my eyes. Please strike. Make it quick now. Wait, I'm coming undone. Wait, I'm coming undone. Too late. I'm coming undone. What looks so strong, so good again. Wait, I'm starting to suffocate, and soon I anticipate. I'm coming undone. What looks so strong, so good again. I'm trying to hold it together. Head is lighter than a feather. Looks like I'm not getting better. Not getting better. Wait, I'm coming up. Og det var så tak til det pakkeover. Og så har vi et indslag med dagens chok. Kan det komme her? Ej, for helvede, mand! Ej, for Og det var så dagens chok. Og så til sidst, så har vi vejret i normalt tempo i dag. Godmorgen. Velkommen til værstuen. I dag er det onsdag, og det skal bare regne helt vildt. Hele Middelfart, vi er bare overdænget med vand. Så flyt til Langeland, alle Middelfarts borgere. Nej, flyt til Skagen, alle Middelfarts borgere. Der er der ingen over. Nu vil jeg så gå udenfor for at tjekke vejrsituationen på nært hold. Sådan. Må man sige, det regner virkelig meget. Så på med regntøjet, godt op med bukserne, frem med paraplyen, og så er det bare ud og travlt. Og det var alt, hvad vi havde af nyheder til jer for i dag. Og vi kommer selvfølgelig tilbage igen i morgen med en masse gode nyheder. Godmorgen.